National Highway swnamthani huk khlai chanai Tiprasa rokni hukni muithai phiyak baikha hinwi kok silsaiwi tang salo Teliamura bwkhasteni 47 mile o lahar kasulaikha o thaini lukurok. Koktwmao saimankha, National Highway ni ganagiri tongnai Tiprasa rok pattani thai manwi o thai rogo huk khlai laimani. Phiyakheba ha wakhangnai malkhung bai National Highway ni samung tangthani company ni borok rokni o samung ni bisingtwi belai kheno hukni muithai rok dera baikha tei phiyak baikha hinwi. Amo hai kheno kok silsagwi amchaini huk khlai chanai lukurok haphangni thani tei company ni thani borokni o phiyakmani rangni mari sanwi tang salo salsa romwino lahar kasulai tonglaikha. O lahar kasumani bisingtwi lahar twi laisunai lukurok belaino jwngjalo kwlaimani mangphilibo nukjakha. Bureau Report, Chumui TV. আজকে মূলত কি কারণে এই পথ অবরোধ? Chini wngkha oro tini company rok jaga tanwi jaga bidongso khaikha, kebo kuai kainai kaio, kebo serna anaros ban khainai khaio, abo joto ha kochogwi sorbonas wngkha, kebo oko nok sarwi ma thangkha, aboni bagwi chwng bwskang bo news o rio, chwngno sorkar kuno naiya, company bo sakha sorkar tei thani, sorkar sakha company bo to company se khoti puron rinai, o chwng company bo thangkha, borok bo khe sao SDM ni oro thangdi, SDM ni sakha chwng tosil bo thangkha, tosil rok khe sao jara chini je oko tosil ni side o tongnani watwi phaiye oko twi torwi nok khamano obo simi se ri mainai side jole, baki chwng sai maya hinwi sao. Thik ase, chwng lama tormani to kaham no wngkha, jotoni bagwi subida. Keu keu jara je lama gana tongnai rok to borok to onek khoti wng thangkha, keu bagan khainai khai tongo, borok bo khoti thangkha, kuwai bo khoti thangkha, aboni bagwi chwng sorkar no oro sano lama je sorkar patta rikha, thik ase, chwng oro kebo bagan khai chanai khai tongo, chini o bagan se nosto khai khibakha bobisot chini ondokar teibo kwrwi. Abo khe chwng baidho mulugo chwng lama oborot ma khaikha sorok. কোন জায়গা এটা? 47 mile. Atharmura. কয়টা নাগাদ অবরোধ বইছেন আপনারা? Jotodur solution wngya sa totodur no tongnai.